ngusir, tapi lu kan bisa nyuruh pulang ibu lu cepet-cepet. Oh, ini pasti si Beda udah. Udah, gua udah tahu semua. Gimana? Ibu yang pulang ke kampung atau Beda pulang ke rumah Babe? Jangan ngomong gitu tuh, Dek. Kamu nggak takut aku diambil sama Yuni Sara atau siapa gitu? Oleh apa? Beda udah tahu caranya gimana supaya ibunya Mas Sugeng itu cepet-cepet pulang ke kampung. Jadi ntar Poleha nelfon, bilang aja dari saudaranya yang di kampung. Terus bilang suaminya yang ada di kampung itu lagi sekarat, sakit keras, dan ibunya Mas Sugeng harus pulang ke kampung sekarang juga. Ya, benar. Ngerti gua, ngerti. Betul tuh. Iya, tapi biar lebih meyakinkan gitu ya, kalau kata Ipah nih, harus ntar tuh Poleha ngomongnya pakai bahasa Jawa. Biar ntar tuh si Bu Marni tuh jadi percaya gitu. Iya, bener. Oh, Iya kan? Bener juga tuh. Nih, ini nomornya nih, ini nomornya. Telepon dari sini ya. Jangan telepon dari situ, itu nomornya beda, ntar ketahuan. Pakai ini nih. Ntar ganti pulsa gue. Di speaker. Iya, gue speaker nih daripada denger. Halo? Halo, bisa bicara dengan Jeng Marni? Halo? Piye kabare? Apik. Sapa iki? Apa artinya? Sopo? Siapa ini? Bilang aja. Jeng Marti itu saudaranya Mas Sugeng di kampung. Anu loh, iki Jeng Parti. Oh, kok suaramu beda? Anu, saya itu lagi flu, jadi suaranya emang rada-rada beda. Gitu. Kalau misalkan bahasa Jawanya itu pacar, suami. Bojo, iya bojo. Kalau sakit. Gerah. Ih, si Mpok Beda bagaimana sih? Masa dibilang gerah? Ini Bu Marni suaminya gerah. Ntar disuruh kipasin doang. Gerah itu bahasa Jawa, artinya sakit. Oh, beda. Lu jangan ngarang deh. Jangan sok up, jangan sok up. Yang bini orang Jawa siapa? Hah? Jangan sok tahu deh. Ye. Gini loh, Jeng Marni, anu bojomu gerah. Hah? Lara, syukur tak dongake men tambah. Hah? Aku ora bali nganti nangis getih iki lho. Aku ora bali sampe mati aku ora bali. Ben apa? Aku ora bali. Dipateni. Enggak, itu ngomong apaan barusan? Lida juga nggak tahu kalau bahasa Jawanya begitu. Oh, bahasa Jawa apa bahasa mantra sih tuh? Udah kalau udah begini nih ya, cuma ada satu orang nih yang bisa nolongin kita nih, Mpok. Siapa, Pak? Bentar ya. Iya, Pak Buruan nih, Pak ya. Dia lagi pinter nih. Lagi pinter nih pokoknya nih. Kalau misalnya ini sampai gagal, pasti Apa? Nih, Mas Sugeng. Nih, Mpok Beda sama Poleha itu mau minta tolong sama Mas Sugeng. Kan Mas Sugeng yang ngerti tuh bagaimana bahasa Jawa yang benar ya. Soalnya nih kan kita tuh pengen bohongin Bu Marni. Gimana caranya supaya Bu Marni bisa cepet pulang kampung. Astagfirullahaladzim, Dek. Kamu kok tega-teganya sih sama ibu mertua begitu? Masa ibu mertua sendiri mau diusir dari rumah? Habis ibunya Mas Sugeng sendiri sih. Beda udah nggak kuat lama-lama diomongin terus, diomelin terus. Mana sih kamu, Dek? Papa dipanggil Mbah Uti tuh. Ibuku itu priayi. Tidak mungkin melakukan hal seperti itu. Lawang namanya juga R.A. Sumarni. Ayo. Babe! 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 Pagi-pagi udah teriak-teriak. Ih, Babe, tolong Babe kasih tahu tuh mantu-mantu Babe. Bilangin kenapa mereka itu ngebela mamanya Sugeng, bukannya ngebela Beda. Beda. Bukan begitu, Be. Bukan kita belain mamanya Sugeng ya, Bet ya. Masa mereka ngerjai mamanya si Sugeng biar pulang kampung kan nggak baik, Babe. Beda. Ibunya si Sugeng kan ibu lu juga. Kenapa lu sih tega banget sama mertua lu, lu suruh pulang? Ih, Babe gimana sih kok ikut-ikutan ngebelain ibunya Mas Sugeng, bukan malah ngebelain anaknya sendiri. Oh nih. Gua tuh nggak ngebelain siapa-siapa. Tapi emaknya Sugeng tuh orangnya baik, jujur, ngomong apa adanya. Dia bilang si Ucok ame si Robert kayak benalu. Cuman tukang itu. Emang bener kan? Jangan fitnah dong, Babe. Ibu Sugeng bilang kita mantu yang teladan. Oh, nggak pernah bicara soal benalu. Ya, Cok? Betul. Makanya dia bilang begini. Ibu si Babe itu cocoknya masuk muri karena terkenal pelit. Masak sop cuma dikasih 20.000. Babe dibilang pelit. Waduh, lu jangan ngomong sembarangan deh. Fitnah tuh, tahu? Emang bener kali ibu Mas Sugeng ngomong begitu. Tahu nggak kata ibunya Mas Sugeng kalau Babe itu pelitnya. Tahu nggak? Sampai kentutnya aja nggak boleh dicium orang. Dengar, emang lu yang dia bilang paling bebel sedunia, belajar bikin sop aja sampai 3 hari 3 malam kagak becus. Enak aja, jangan fitnah orang ya. Tapi kayaknya bener deh omongan. Emang dia ngomong begitu? Kan berarti saya itu orang yang tidak Stop. Stop. Botak, stop. Kalau gitu udah ketahuan akar masalahnya. Ternyata ibunya si Sugeng paling suka ngadu domba orang. Bener. Sama ini beda, mama itu beda. Iya. Jadi solusinya gimana? Ah, kalau gitu kita suruh ibunya si Sugeng pulang buru-buru. Kalau enggak, Betul. ini bisa perang saudara di rumah gue. Setuju? Setuju. Aku mau begitu dari tadi. Wabarakatuh. Permisi, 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 numpang lewat, numpang lewat. Wah, lagi pada ngumpul nih. Cicipin ini kue coklat buatan saya, Pak Jojo. Iya, iya. Terima kasih. Saya juga nyicipin ya, Bu. Waduh, ini baru namanya kue coklat. Ah, nikmat banget. Tapi masih ada kurangnya. Apalagi yang kurang, Botak. Kurang banyak, Tonggus. Bu, besok bikin lagi ya. Jangan khawatir, Pak Jojo. Besok saya bikinkan lagi. Ajarin Geding ya. Oh iya, Di. Kasih. Enak. Kan tadi perjanjiannya kita mau ngomong sama Bu Marni biar cepet pulang. Kok sekarang suruh bikin lagi sih kuenya? Oh iya, gue lupa. Habis kuenya enak banget sih. Gang, sini bentar, gue mau ngomong. Apalagi? Bu, sebentar Bu ya. Silakan, Pak Jojo. Oh, boleh. Sorry, Geng ya. Bukannya gue mengusir, tapi lu kan bisa nyuruh pulang ibu lu cepet-cepet. Oh, ini pasti si Beda udah. Udah, gue udah tahu semua. Gimana nih? Ibu yang pulang ke kampung atau Beda pulang ke rumah Babe? Jangan ngomong gitu tuh, Dek. Kamu nggak takut aku diambil sama Yuni Sara atau siapa gitu?